In theitu cu nan mal men thei, ka lo theimi cu nan mal ve nasa i, ziang lam khal le ci kei cu Falam i suak, Falam mi ka si. Kawlrawn ah kum 18 hrawng an rak vainak si. I ka kawhhran cu, kawhhran zawng tla thei duh le kawhhran cu Biblical Presbyterian si. BBC kan ti mai, tawi zawng cun. Cule tufang cu Tahan ah kan um i, tuhlan a liamcia boruak ṭhat lai ah khan 2004 in 2020 tiang evangelist in Pathian hna ka ṭuan i, tu cu Pathian in boruak siazet karlak ah nauhak tlawng kai thei lo kan ti ding maw si, boruak ruang i tlawng kai thei lo, sum le pai ruang i tlawng kai thei lo tete pawl enkawl in tu hi kum thum Pathian hna kan ṭuan i nauhak enkawl kan si, kan innsang dinhmun ah ti kha ka rawngbawlnak lam sisehla. I thudang tete cu kan ron zep phahphah ding i, cucu keimah i bulpak i ka rong rak bawl reronak pawl an si. Le tuizan ah hi Tuufano timi hi Facebook ah ka rak hmu phahphah ṭheu. Nain tel ngaingai cu kan rak tel ve dah lo i, thungai thlak deuh i kan tel phahphahnak group cu an hmin an thleng hniaihniai i ziang an ti si maw? Nun lam hruaitu tiah hin kan tel phah i, cu nauhak enkawl ti cu zantin cu kan khawm thei lo nain kan khawm phahphah i, cule cutawk ahcun sermon tete in pe phahphah i, cutawk lawng ah hin online ah cun sermon nak ka nei ṭheu. Le cucu fehdan sisehla, nannih tla tuiṭum crusade lo ah nidang, thladang ah a remcaan tik paoh ah caan in pe thei i, caan pek le rawl ei sawm hi ka khir dah lo. Caan pek le rawl ei sawm hi ka hrangah thuthang ṭha thupi tak si. Cucu ka ron lo siauh cia si cu. Le kan thu ah kan lut mai ding i Pathian thu ah hmaisa ah thupi, crusade thupi kan tarlang i kan rak hmu cio ko ding i, Filipi cabu zir maw ṭha deuh ding ti kha kan pawl rero lai ah, ka fanu in hihi i hrilsak i, thlacamnak thawn ka hlan i, zumtu le sual ti hi tawi taktein thupi ah kan tar. Ka thupi kha maltein simfengnak ka nei ta ding i, zumtu le sual ti hi simfeng lo le thudangpi ah tla kan ngai pang ding ruangah, zumtu kan ti aw le vete hin, anih cu zumtu, anih cu zum lotu kan ti aw le vete hin, zumtu kan sinak hi thupi ngaingai a si lo le thil harsa tak pahtlang hnuah zumtu kan si thei fang i, thil phunphun a thlen hnu lawngah thil tamtak harsatnak namen lo pahtlang hnu lawng i zumtu ra si thei fang kan si i, curuangah zumtu kan sinak hrampi cu ziang a si ti le, zumtu si ringawt a ngah lo i, zumtu kan si theinak dingah cun kan zum dingmi a um ta a ṭul. Zum ding pakhat hman um loin zumtu a si thei lo ruangah Cui kan zum dingmi, zumtu kan si theinak dingah kan zum dingmi cu Pathian in a Fapa Jesuh Khrih hmangin cross ah thihnak le thlan ihsi thawhsalnak Thuthang ṭha kha, cui Thuthang ṭha ruangah kannih cu zumtu ah kan cang thei fang i, curuangah zumtu kan si kan ti hin lungawiza em em cu ziang si ti le cu Khrih kan ai in awhsaknak kan tarlang ringring a si. Cule cumi zumtu kan hong si hnu ah hin zumtu hin sual lo tein a um thei a si lo i, zumtu kan si hnuah sual thei lo kan si lo i, sual lo thei lawng kan si. Sual thei lo zumtu pakhat hman um lo nain sual lo thei zumtu cu an tampi thei. Cucu zumtu kan sinak zawn a si. Cumi zumtu kan si hnuah sual thei lo si lo i, sual lo thei kan si vekin sual hi a um i, cucu hell tlaknak khop sual si nawn loin Pathian sunlawinak hmuh thei lo sual, mah le mah harsat thlenawknak sual, Pathian ti lungawi lonak sual pawl hi zumtu nitin kan ton dingmi, kan ton ṭheumi an si. Cucu cui sual cu zumtu kan si zo hnu i sual cu pali in an ṭhen i, cui pali an ṭhenmi te cu ka ron tuzan ihsin kan ruat tlang khawm dingmi le tuikar sung i kan ruat tlang khawm dingmi an si. Cui a pali cu pakhat tete khal in si cuang loin a zate kop tla in a si thei. Cucu ziang an ti ti le cu, ka thiam lo nan nan thiam sawn i ka ron siar mai ding i, sins of attitude an ti i, pakhatnak ah sins of attitude timi cu ruah dan sual, hmuh dan sual, umnak sual khi si. Thuthimnak ah zumtu si cing i mi ṭhatnak hmu thei dah lo, mi ṭhatnak ruat dan thiam dah lo pawl kha zumtu sual. Cun a pahnihnak ah sins of action an ti i, cucu a tak rori i va tuah, mi va sual, ruk va ru, zu va in cuang pawl cu sins of action a si i, a pathumnak cu sins of neglect an ti i, neglect cu zumtu thlahdah awk, zumtu in ngaihsak lo, dawng dah zet i nun kha sins of neglect timi cu si. A netabiknak ah sins of intent an ti i, cucu tum hrim rori, Pathian khal in a duh lo ti thei keukeu cing khal i tuah hrimmi sual a um. Cucu sins of intent timi cu si. Le cumi sual pawl cu zumtu in kan tong ringringmi, asilole zumtu in kan tong ṭheumi sual pawl an si i, curuangah kan thupi kha zumtu le sual timi kha malte simfengnak ka ron nei ta duh i, zan dangah cu ka rel bet nawn lo ding i, tuizan a zan khatnak ah kan thupi kha simfengnak ka ron nei duhmi sisehla. Le cumi ah tuizan ah thazaang kan lak tlang ding le kan ruat tlang dingmi ah ka duhmi cu Johan, Thuthangṭha Johan bung 4, cang 7 ihsin cang 28 tiang a cang a tam viau nain a rei lo ding. Nan rak thinphang cia kei. Cucu zo i nunnak kha kan hmu thei ti le cu Samaria nunau nu le Jesuh Khrih i biak awknak kha kan hmu thei. Cumi thu thawn tuizan ah thazaang kan la tlang cio dingah ka run sawm aw duh i, Ca Thianghlim siarnak ka run nei pei. Johan bung 4 cang 7 ihsin cang 28 sung a si i, cang netabiknak te ka run siar ding. Cang 28nak. Cule nunau nu cu a tithawl a tanta i, khuasung i a vong feh hnuah misenpi hnenah, "Hlanlai thil ka tuah ciami hmuahhmuah i sim theitu pa hi ra zoh uh, ra zoh hnik uh. Amah hi Messiah cu a si pei maw?" Ca Thianghlim thlawsuah petu Pathian thangṭhat si ko seh. Thlacamnak kan nei ta pei. Cungnungbik Bawipa kan Pathian, tuizan ah na fale te um lak mai thei dinhmun i kan um lai ah um lak mai lo i, na thu le hla hmang i thazaang lak khawm ding kan timlam vekin kan zate hnenah, a theitu hnenah na thu hmangin thazaang thar in pe sal dingah kan sermon dingmi na kut sungah hlan in rundamtu Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Ka awte ṭhit hluahhlo maw ka thei lo i, ziang a si khalle a ṭhit deuh le rak pehzom tum phawt awla. Thazaang kan la tlang ding i, minung hi asilole milai hi kan hmuh dan in mi kan va bia ṭheu i, cule kan hmuh dan kha a dik asilole a biak khal kan bia sual ṭheu. Voi tampi kan milaipi kha kan va hmu lawk mai i, kan hmuh dan vek ciah in kan bia i, milian i kan hmuh asile milian vekin kan bia i, kanmah hnak i ziang si lem lo kan i kan ngaimi an si le nehsawh nekrawk takin kan ve mai i, kan be ve mai i. Curuangah kan hmuh dan a dik lo le kan be sual ṭheu. I, an rel nan thei ve dah ko ding i, tuhlan i Falam le Kalaymyo, Hmanlung, Sui Chin Tit, Chin Tawng Dan ti pawl san lai ah khan motor sungah Doctor Akui le pacangpa pakhat an to tlang i, cui pacangpa cun Doctor Akui kha zo a si ti a thei lo. A thei lo ruangah, "Ka pu, arti hi a hmin hnakin hapbawl a ṭha sawn i, hapbawl hnak tla in a hel hi a cak sawn," ti kha arti i ṭhatnak pawl kha a sim ciamam. Cutikah a kiangkap pawl in, "Ai, khavek na sim ciamam cu zo a si ti na thei lo maw si?" an ti. "Zo so si?" ti. "E, Doctor Akui famte na thei lo maw?" an ti. "Ai, ai, ai, ka va sim sual ve. Doctor Akui hnen i vitamin ṭha sim cu." A ning a zak tuk i ṭum cu lo ah motor na ṭum an ti. Ka rel duhmi cu putar pakhat vek men in Doctor Akui kha hmuh ruangah putar pakhat vek men in ka pu tin vitamin ṭha ṭha thu a ruah. Le hitawkah Jesuh Khrih le Samaria nunau nu an tonawk thu hi a thuanthu ka rel ciamco lo ding i, a thuanthu cu kan theih ciami a si ruangah thu thum ten ka rel ding. I, a Pakhatnak ka ti mai ke, pakhatnak ah Jesuh Khrih Samaria nunau nu hnenah tidai a dil. Tidai a dil tikah Samaria nunau nu in, "E, nang Judah mi, kei Samaria mi, ziatin saw tidai cu ka lo pe thei ding?" ti kha thuanthu si. Tuizan ih ka sim duhmi cu Jesuh Khrih in tidai tuahtu hi, tidai tuahtu hi Pathian a si. Cule cui Pathian cun tidai hi in petu khal a si. Asinain Samaria nunau nu hnenah a dil tlat mai. Tuizan ih point khat te ka lak duhmi cu Pathian hi in petu lawng a si lo ih, in pekmi in dil sal ṭheutu Pathian khal a si. Cutikah nunau nu cun, "E, nang Judah mi na si si," a ti. Cucu tuizan ah ziangha thazaang ka lak in, ziangha ka pek awk duh in, ziangha ralrin ka pek awk duh ti si le, Samaria nunau nu in a diltu hi Judah mi in a hmuh ruangah pek duhnak pakhat hman a nei lo. Pek tumnak khal a nei lo. Cumi ih a hrinsuahmi cu ziangha si ti le cu, ziang sual hlah a hring ti le cu, pek duh lonak sual a hring. Voi tampi kannih zumtu kan ti aw nain, kohhran in cumi hrang, khami hrang an ti tikah, zumtu tam tak khal in kan ruah dan, sense of attitude timi kan ruah dan ah hin, kohhran pek, evangelist pek, missionary pek, pastor pek vek ih kan thinlung ih kan ruat ruangah voi tampi pe duh lo sual in zumtu in uk ṭheu. Kohhran pek si loin Pathian pek, evangelist pa pek si loin Pathian pek, missionary le pastor pa pek si loin Pathian pek ih na ngai a si le, tampi na pe thei lo khal a si le, na pek sun te ah na lung a awi ding ih phur takin na pe thei ding. Asinain ruah dan sual kha zumtu ah a rung lut ṭheu ruangah, kohhran pek vek ih ngai, bulpak pastor pek vek ih kan ngai tikah, kan pastor le kan kohhran pawl kha kan duh vek ih an um lo tikah, kan ti, pek duh lonak sual kha ka zumtu hnenah a rung lut ṭheu. Cucu kan ralrin dingah a pakhatnak ah ralrin ka pek awk duhmi le zumtu ih sual a ra lut ṭheumi si. Cun an bia aw sal ih pahnihnak ah, "Bawipa, nang cu Jacob ai in na tum deuh maw si?" a ti. A biakmi Jesuh Khrih le Jacob kha a tehkhin ih, cutikah Jacob hnak hman in hi nang hi na tum deuh maw si ti kha si. Tuini ah zumtu nang le kei cun hi Samaria nu vek rori cun kan ṭong lo ding nain, kan kaa cun a ṭong suak lo ding nain, zumtu kan nun ah hin a Samaria nu ih ṭong suakmi vek hi kan nun cilh ṭheu ih, cucu ziang a si ti le cu, Bawipa ti kaa ih kan au rero cingin kan unau hnenah, milian hnenah, mi thiltithei hnenah kan harsat kan bangbangnak kan va thlen hi Jacob ai in na tum sawn maw si ti ih Samaria nu ih ṭong thawn a bang aw cek ci si. Cumi ih a rah suahmi sual cu ziang ha si ti le cu, Bawipa ai in midang rinsan sawnnak sual a hring. Curuangah Pathian ai thil dang kan rinsan paoh hi zumtu in acting sual si loin attitude sual kanmah ah a um ṭheu. Ruah dan sual, hmuh dan sual. Curuangah tuizan khalah na harsat caan ah, na beidong caan ah, na mangbang caan ah, na rinsan bikmi kha Pathian a si lo ahcun, na ruah dan ah khan sual a lut zo ruangah Samaria nunau nu ih Jacob ai ih tum sawn ah na ruat aw maw si ti hi zumtu in voi tam tak kan pal ṭheu. Cun Bawipa ti lala, Bawipa ti hi voi hnih a ko ih, voi thum a ko ih, a voi hnihnak ih a kawh cu, cuti a si le Bawipa, Jesuh in, a lo diltu hi zo a si ti thei la cu amah na dil ding nain, anih cun hitawk ih tikhur ih khai ṭul nawn loin kumkhua daih tidai a lo pe ding ti kha Jesuh in a von ti tikah, a si le Bawipa, tidai cu i pe aw he, a ti. A dil. Zumtu ih hrangah ziatin ka lak duh ti le cu a dil. Dil ti cu thlacam kan ti ke. Cutikah a hlawhtling maw ti le cu, a dilmi cu hlawhtling maw ti le cu a hlawhtling lo. Ziang ruangah ti le a ruah dan sual kha a thlacam hlawhtlin lonak si. Asilole a dilmi a hlawhtlin lonak si. Anih cun ziang a ti, i pe awla, hitawk tidai ka rak khai hniaihniai ṭul lo ding. Hi a taksa nomcennak duh men, a taksa um awl duh men ah Jesuh Khrih hnenah tidai a dil ih, Jesuh Khrih in, Jesuh Khrih cun a taksa ai in a sung nun kha thupi sawn ih a ret ruangah a dilmi a hlawhsamnak si. Curuangah voi tam tak cu kanmai taksa nomnak men hrang ih kan dil tikah kan hlawhsam ṭheunak tla a si. Cucun a ruahnak a sual ih a dilmi a hlawhtling lo. Bawipa ti voi thum a kawhnak ahcun ziang a rong cang ti le cu Jesuh Khrih in, pasal panga na nei. Ka nei lo, na neihmi kha tu panga na nei, tu ih na umpimi hi na pasal ngaingai si lo ti pawl, a sinak pawl kha Jesuh in a hon phorh suak thluh ih, cule veten, Bawipa, profet na si, a ti. Nang cu profet na si. Cutikah a nunhlun, Samaria nunau nu ih nunhlun, sinak, dinhmun Jesuh Khrih in a phorh lang thluh hnuah, ziangha a sim bet ti le cu, nannih Samaria mi pawl cun tlangah Pathian nan bia, an biak dan a dik lo zia khal kha Jesuh Khrih in a sim lala. Tuizan ah hitawk zawn ih zumtu ih hnen ih sual a lut ṭheumi ka sim duhmi cu ziangha si ti le cu, Jesuh in Samaria nunau nu hnenah, Gerizim ah siseh, Jerusalem ah siseh, Pathian an biak lo caan a thleng leh ding. Pathian cu thlarau a si, a biatu cun thlarau le thutak in an biak caan a thleng leh ding. Tu hi a thleng zo. Curuangah Pathian ih hruaimi pawl cu, Pathian thlarau ih hruaimi pawl cu Pathian hi thutak in an bia ding a si, thlarau in an bia ding a si, tiah a von ti tikah, hitawkah tuilai zumtu tam tak Jesuh Khrih in Samaria nunau nu ih hnen ih a sim vek ih sim ṭul kan tam nasa. Gerizim ah, Jerusalem ah hmun bik nei ih Pathian biak hi zumtu hrangah sual tum tak Pathian hmai kan tuahmi si. Tuizan ih ka relmi sual hi mi ih theihpi ciamco si lem lo, zumtu pawl par ih ra thleng ṭheumi a si. Curuangah biakinn lawng ih Pathian um ding vek ih kan ruah, Bethel lam ih Pathian um ding vek ih kan ruah, Cumi kan ruahnak pawl hi sual a si zia tuizan ah Samaria nunau nu hnen ih Jesuh Khrih ṭongkam hmangin ka rel duh ih, biakinn hmanah khin khui ah kan umter aw deuh ti le cu pulpit lamah kan umter aw deuh. Hmailam deuh ahcun Pathian um cuang dingah kan ngai. Hmai ih kan to deuh le ṭong kan suk. Dunglam deuh ih kan to le mi nau vek kan lomsak. Dunglam deuh ahcun biakinn hmanah khin dunglam deuh ahcun Pathian um lo deuh ding ih ngai, hmailam deuh le Pathian um deuh ding ih ngai, pulpit a si le um tam tak Pathian hi a umpi cuang ding ih ngai. Curuangah Pathian hi thlarau a si, khui hmun khal ih um Pathian a si ruangah khui hmun khal ih na umter thei lo a si ahcun cucu zumtu ih hnenah sual a lut ṭheumi a si. Mai inn hmuah ih thlacam ti nei lo. Mai inn ah hmuah Pathian um ih zum lo. Ka rel ṭheu ih mi hrang thlacam hmuah phur em em nain mai innsang hrang thlacam hmuah ngam leh nawn si lo. Ti ve. Ka rel duh sawnmi cu Pathian kha hmun bik nei vekin a ruah a si le cucu zumtu lakah sual ci a lut zo tinak a si. Cucu Bawipa, nang cu profet na si. Kan biak dan hi Pathian kan biak dan ah biakinn ih Pathian a um vekin nan inn ah a um ih Kawlram ih na biakinn ih Kawlram ih nanmah le kawhhran cio ih nan biakinn cio ih Pathian a um vekin tu na umnak cio khalah, na umnak rori, na ihnak khan rori khalah khan a um dan a bang aw si. Tiin cun biakinn ih kan khawm hluahhlo ih Pathian ih in umpi vek ciah in tu vek online kan khawm khalah Pathian hin in umpi. Cucu pakhat hman thleidang lo te, bangran te, Pathian umzia kha bangran te na ruah thei le cucu zumtu feh dan ding dik a si. Na ruah thei lo a si le zumtu lakah theitham lo sual, theih man hlan ih sual ra lutmi cu si. Cucu sual lam thu thawn pehpar in ka rel duh ih, a pathumnak ahcun Samaria nunau nu in Jesuh Khrih cu Messiah a si ti kha a pom. Hi cu Messiah a si, ka biakmi pa hi Judah mi menmen a si lo. Bawi menmen khal a si lo. Samaria mi a si hi ti a nun ih a theih le ve tein ziang a tuah ti le cu a tithawl a tan ih a ngaisan em em mi Jakob tikhur a fehsan ih a tuah dah lo mi mipi hnenah, midang hnenah a theihmi thu kha a sim. Curuangah zumtu nun timi cu a ṭul caan ih fehsan siang ih, a ṭul caan ih caan ngam ih, a ṭul dan ih zir ih, Pathian hnen ihsi kan don, Pathian ṭhatnak kan donmi te rual le pi hnen ih sim ngam ih, rual le pi hnen ih share ngam ih, tette khan ngam hi zumtu nuncan mawi tak, zumtu si dan ding te khal a si. Curuangah Samaria nunau nu in Jesuh hnenah, "Nang tithawl hman na neih si lo, balṭin hman na neih si lo," a rak ti rero tu nunau nu kha Jesuh cu a biakmi cu Messiah a si ti a theih le ve tein tithawl khal keng loin khuasungah a tlan. A tithawl in a nun a nei nawn lo. Jakob tikhur in a nun a nei nawn lo. A nun neitu bik cu a biakmi kha zo a si ti a theih feng kha a nun a nei ta. Curuangah tuizan ah zumtu ih hnen ih sual neuh neuh tete a ra lut ṭheumi cu peknak zawn ah mibulpa kawhhran ka pe men a si lo. Pathian si ka pek ti kan thei fiang ih, cumi thei fiang lo ih nang cu Judah mi na si ti ih a rak ti bang khan, bulpak ka pe ti ih na ruat awk a si le nangmah ah sual a lut pang ding. Cuvek pawl a luh lonak dingah peknak sangka a on aw ih pek theinak dinhmun in a din a si le Pathian ka pe a si. Voi hnihnak ih a dil vek khan ziangvek harsatnak kan ton lai caan khalah a hmaisa bik ah Pathian kan rinsan zia langnak ah, Bawipa, cucu ka tong, khavek ka tong, cutin ka um, tiah Bawipa kha a um hmaisa bik aw. Cule, cuih na ti ngah a si le, Bawipa thawn thukharnak ah zumtu nun hmang ih thu ka run khar duhmi cu, Samaria nunau nu cu Jesuh Khrih thawn an biak awk tam deuhdeuh, an biak awk tam deuhdeuh tikah, Samaria nunau nu in Jesuh Khrih cu zo a si ti a thei fiang deuhdeuh, a thei fiang deuhdeuh, a thei thuk deuhdeuh bang khan, tuizan ah kannih zumtu khal hin Pathian hi kan bia deuhdeuh kei, Pathian sinak hi kan siar deuhdeuh kei, kan bia deuhdeuh kei, in bia deuhdeuh kei Pathian in. Cule a Pathian sinak kan theih feng vivonak ah khin zumtu cu lungawinak kan nei sinsin ṭheu a si ti kha thazaang ka pek awk duhmi sehla, Pathian in kan zate hrangah mal in sawmsak seh. Tu kha leng simpi lo deuh ruangah hniksannak ka run tuah lo ih ngaithiam ning ka lo dil. Ka hminpi hi Julie Biak Hnem Kim ka si ih Julie tiin in ko. Cule tufang hi Tahan ah kan um timi te kha hniksannak ka run tuah duh. Hringnun a tawi ti hla hmangin thazaang la cio ding run lo sawm. Lei hringnun a tawi tuk e, rual duh na nunnak zosal hman, kum khuahrang ah na ruat dah maw? Catuan in na umnak ding hmun cu phen tham men, zan mang men bang, kan vanglai ni hi a liam ding, kan nunnak kan ta si lo, neitu Pathian kut ah a um. Caan le ti luang in in hngak lo, mau bang tuai sal thei si lo, na nun ni a liam hlanah Runtu Jesuh cu pan ve aw. Caan um lai ah lungthleng in Runtu Jesuh cu pan ve aw. Sual nuamnak tuah ih kan nun, catuan hremhmun ih thlen ding cu duhdawttu ih lungthin a kuai, nunnak liam tiang in in rundam. Caan le ti luang in in hngak lo, mau bang tuai sal thei si lo, na nun ni a liam hlanah Runtu Jesuh cu pan ve aw. Caan um lai ah lungthleng in Runtu Jesuh cu pan ve aw. Runtu Jesuh in siang lo, Ralsa tam thu nih hloral ding, lungthleng ih kirtu ih hrangah van ah lungawinak cu a kim. Caan le ti luang in in hngak lo, mau bang tuai sal thei si lo. Na nun ni a liam hlanah Runtu Jesuh cu pan ve aw. Caan um lai ah lungthleng in Runtu Jesuh cu pan ve aw. Na nun ni a liam hlanah Runtu Jesuh cu pan aw. Caan um lai ah lungthleng in Runtu Jesuh cu pan ve aw. Kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh.